Pamiarsa, upacara metatah sané taler ketah kasengguh upacara mapandes miwah masangi, sujatinipun madué katah semerti. Sinalih tunggilnyané pinaka petinget yéning krama inucap sampun munggah da wiadin truna antuk panglimbak sat ripu ri sajeroning angga sarira. Upacara metatah utawi mapandes pinaka upacara yadnya agama Hindu rumasuk ring soroh upacara panca yadnya, pamekasnyané upacara manusa yadnya. Upacara inucap patut kamargiang olih samian umat Hindu, utamanipun olih para yowana sané sampun munggah da truna. Upacara puniki ketah kamargiang masal sakadi sané kamargiang ring Banjar Taman, Désa Adat Tegal Darmasaba, Badung. Upacara metatah masal ring genah inucap pinaka runtutan karya pamlaspasan panyengker Pura Begawan Penyarikan. Upacara metatah kasarengin olih 40 diri pamilet sané kamargiang daweg tanggal 13 miwah 14 Désémber lintang. Upacara inucap kapuput olih Ida Pandita Empu Brahma Darmaya Daksa saking Griya Manik Segara Darmasaba, Badung. Sajeroning Dharma Wacana, Ida Pandita Empu Brahma Darmaya Daksa kauningayang yéning upacara metatah madué semerti miwah piteket sané becik sajeroning ngamargiang urip ring jagaté. Minakadi pinaka niasa para yowana sampun munggah da truna, ngamargiang kapatutan ira rama majeng pianak, taler pinaka pakéling ngicalang sad ripu sajeroning angga antuk natah nemnem untu sané kacihnayang pinaka sad ripu inucap. Sad ripu sané kaicalang minakadi kroda, mayus, iri, loba, miwah sané tiosan. Untu sané kasangih manados niasa ngicalang sad ripu antuk pangruhan miwah kawicaksanan. Parilaksana kaon kajantenang nénten prasida ical, sangkaning sampun ngamargiang upacara metatah. Sakéwanten upacara puniki prasida kadadosang pakéling umat mangda setata maparilaksana sané becik, mawinan prasida ngeret indria. Wayan Suka sané pinaka mangkalaning karya maosang upacara metatah magumana kamargiang masal antuk tetujon nincapang rasa manyama braya, taler prasida ngwantu krama sané tuara. Upacara puniki kamargiang pinaka édan saking upacara pamlaspasan panyengker Pura Begawan Penyarikan. Dengan adanya upacara niki, terutama yang tiang fokuskan itu adalah nilai kebersamaan. Jadi kebersamaan dan kegotongroyongan dari masyarakat tiang, khususnya masyarakat Banjar Taman. Sehingga dengan adanya acara niki dadosnya meringankan masyarakat, ya kan. Di samping kita nilai kebersamaannya, masyarakat niki merasa ringan sekali. Riantukan biaya niki titiang tan mematok. Nah, dados wénten punia sukarela, wénten punia wajib taler akidik, ya kan, tan jemake. Nah, sakadi atur titiang dulu, ring pamilet metatah utawi kénten matelu bulanan, nika wantah 500 tali rupiah saking Banjar Taman. Nah, saking luar Banjar Taman, nika tunasnya punia wajib wantah 750 tali rupiah. Nah, dados kan ringan tangan sekali nika, kénten. Nah, nika. Satios upacara matatah masal ring upacara melaspas taler kamargiang upacara tigang sasih mapetik sané kasarengin olih selaé diri pamilet miwah upacara majaya-jaya. Mapetik kategesin pinaka panyucian majeng anak alit sané kacihnayang antuk motong rambut miwah tuun tanah pinih kapertama rikala anaké alit mayusa tigang sasih. Riasa Bali TV.